Соьлжа-ГӀалахь ехачу буса «Лада Приоран» урхалдар галдаьллачу машен лелорхочун автомобиль саьнгара чу йоьжна. Дийцарехь, новкъахь дуьхьал даьллачу жӀаьлена тӀе ца тоха а гӀоьртина, ледарло яьлла шоферера. Хиллачу бохамехь чевнаш йина 18, 16, 17 шераш долчу кхиазхошна. Уьш берриш дарбан цӀийне охьабаьхкина. Иштта де хьалха Хьалха-Мартан тӀехь хиллачу некъан хьовзамехь лазийна «Тойота Камри» машенан урхалла динарг ву дарбан хӀусамехь. Карладоккху, некъан полицино тӀаьххьара гӀарадаьхначу терахьашца махкахь хиллачу 158 некъан хьовзамехь велла 69 стаг, лазийна 189. Карара шо доладелчхьана «Чеченэнерго» компанин белхахоша 86 855 сом тоькан декхар тӀехь долчу вахархочун кхачам боллуш ток ма кхачае аьлла дехар динера. 1 миллиард сов декхар латийнарш тоькан серий дӀахедочу тептаре язвинера. Шайга цунна хаам бинчул тӀаьхьа 360 миллион сом охьадиллина махкарчу 37 593 хӀусамо, яздо махкарчу зорбанаша. Ткъа тӀаьххьарчийн декхар бахьана долуш республикера 5151 хӀусам ток йоцуш йисира гӀадужу-баттера дечкен-батте кхаччалц. «Чеченэнерго» компанис дӀахьедо, шаьш бахархошка бутт хьалха хаам бо шен хенна энергоресурсах декхар охьадилла дезар хоуьйтуш. РогӀера латтанаш минех цӀандеш мур дӀабирзина Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а. Оханан-баттера кху карарчу батте кхаччалц сапёраш бассийна 2000 сов тӀеман гӀирс, хаам бина еарин дийнахь тӀеман буьйранчаша. БӀаьстенан юьххьехь долийра сапёраш нохчийн, гӀалгӀайн территореш лоьлхуьйтучу хӀуманех маьрша яха. 100 сов сапёр вара 1000 гектар юьртабахаман латтанаш цӀандан тӀеозийна. ТӀехьа-Мартанара, Хьалха-Мартанара, Гуьмсан, Сунжа кӀошташкахь дуьйчу латташ тӀехь а, хьаннашкахь а лелха кхерам болу гӀирсаш зеназа лелхийтина аьлла хаам бина Къилбаседа Кавказан тӀеман гонийн пресс-гӀуллакххоша. Иштта бу Маршо радион боцца хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь а.